kręcić? No, Tam. jasne. To spokój, kochani. Dosyć. Codzienny dzień. Tak wygląda zwykły, przeciętny dzień z życia Nightwolfa. Dzień dobry. Witam. Witam. A oto gospodarz całej imprezy. Pan Marcin. O, przejęty. Ze swym dzieckiem i z żoną. Tak? To jest przejęcie gra. Kuwaita. A to szybki awokado, nie, już go nie ma na filmie. Ale nie no, tak to mogę nagrać, spokojnie. Powiedz coś fajnego. Coś fajnego. Panie Konradzie, pestkę wypluj. Coś fajnego. Coś fajnego. Idziemy dalej. A oto Joda. Cześć Joda. Co, ty nagrywasz to? No a jak? Co źle? No, No przestań. Też Polanie nawija tutaj w Quake'a. Zamiast iść na łyżwy to wygracie. Boże, zaraz Boże. pójdziemy, nie martw się. No ja myślę. A na tym podaj Tigery. Co? Podaj Tigery. Chłopakom znowu. Tigery. Sponsor i naszej imprezy, tak? Tigery? No? Jakie Tigery? Nie wiem. To tu dalej, Mikołaj. Tak, samo mi. Co się nie mów tak brzydko, ja rodzicom pokażę ten film. No to ja. Ja też muszę być na tym filmie. Jak wyglądam? Dobrze? Co najmniej wspaniale. Tak? Co najmniej? Tak? Ładnie. Razem będziemy na filmie, patrz. Awokado.